Oke, mana tadi? Jadi pasti hami ruas inang godang do na hurang, mungkin dari segi menegur, salah mangalusi dohot angka na asing selama parsaoranta di HKBP Koserna. Jadi amang dohot dainang, molo tu Cibubur sian bandara paling 180 do biaya ni taksi. Maksudhu molo naeng ro hita tu bagas ni anak on, ndang pola arga molo sian bandara, nggak sampai 200. Nah, berek hamu ma di Google. Nunga sian i au. Nah, nunga sian Cibubur au. Nunga nang masuk au tu gereja i. Nah, jadi na hudokkon disi, pasti do denggan tamuan ni halak inang dohot amang hita. Sai berusaha ngettor sambutonna, mungkin pake mare-mare. Jadi di amang dohot di inang, au secara pribadi las do rohangku pinda tu hamu tusan. Mungkin angka na so dapot hamu dison, boi ma ra hamu disi denggan asa dapot angka sinangkap ni roha. Madabu jarum tu na pompom, ndang jamita di roha. Ndang pola hupatorang tu hamu sudena i. Alani aha? Au pe nunga hualami i. Ai hatop hita curhatan satongkin. 5 tahun kami kurang lebih belum dikaruniakan Tuhan seorang anak. Jadi au pe pola didok, naeng pinda nama inang pe, puji Tuhan. Mungkin mudah-mudahan ma disan godang angka sipanungkunan, angka jolma na malo sipangobati, molo tung adong angka na hurang. Jadi on pe inang, sisada tangiang ma hita. Dilehon Tuhan ma angka na so nihirimmuna, ndang dapot dope dison, pos rohanta, lehonon ni Tuhan ma di hamuna di Cibubur, guru-guru ma pasu-pasu tu hamu disan. I ma sian hami, ndang na mamodai au da inang, hamu do pasahathon hata ni Tuhan i, cuma laut tua hami saotik. Godang i do ate amang. Saotik ate amang. Godang do hudalani hami. Matua i niba. Godang sirang hupangan hami songon hata ni natua-tua. Di angka na humurang selama parsaoranta dison, masimapan ma hita. Songon i ma hupasahat hami songon mewakili ruas Wek Tiga. Ate amang dohot inang, horas ma hita sude, unang lupa hamu manangiangkon hami. Amin. Adong be. Oh. Nang so marende. Ndang pola be na mangan i lagi. Nang so marende. Iya do. Malos bunga-bunga. Alai asa singkop amang inang, nangkin kan nga sian amang. Ingkon adong do tong perwakilan sian ina ba. I do. Jadi nga sae do aha kan? Mar, aha do goarna? Marsipanganon. Marsipanganon kan? Ala nga sae, ndang pola hupilit hami sian on, langsung ma sian ina ma langsung ate. Ise ma, baen ma ina, mardos ma ina. Jadi malu aku sama tinggal. Ise, ya? Jadi malu aku. Jadi enak aku. Tangis. Ndang mangkatai dope, ndang tangis ate. Horas ma tutu di hita, horas ma di punguanta di bagasan borngin on. Parjolo sahali mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon dope di hita tingki, boi hita marpungu di bagas ni amang Sihaloho dison. Songon na mewakili sian ina, inang, mandokkon saotik hata perpisahan ma ate goarna ate inang ate. Jadi sejak masuk au tu gereja HKBP Koserna, kurang lebih do rap hita hurasa masuk tu HKBP Koserna. Molo hutanda inang, begitu banyak perhatian inang. Terlebih Aku merasakan sekali pas bapak kami pergi meninggalkan kita semua. Tuhan, Inang yang menguatkan kami selalu. Menguatkan anak-anak, menguatkan, terlebih menguatkan saya. Torus do Inang ro manopot hami tu jabu. Mauliate ma di Inang, di pambahenan ni Inang saluhutna i, ndang tarbalos hami Inang. Angka pambahenan ni Inang i. Na hupangido hami tongtong, tangiangkon hamu hami Inang na tininggalonmuna di HKBP Koserna on. Asa lam martamba-tamba angka las ni roha, silas ni roha, angka tamba ni naung dilehon Tuhan angka silas ni roha. Songon i ma nang Inang annon, molo nga sahat di Cibubur, sai Tuhanta ma tutu na mamasu-masu pardalanan ni Inang mulai sian on sahat tu Cibubur. Dipasu-pasu Tuhan pelayanan ni Inang. Angka sude na nihirim ni Inang dipasaut Tuhan ma i tutu, dung sahat annon halak Inang di inganan na imbaru di Cibubur. Molo tung pe adong angka kesalahan nami nang sian ruas ni wijk tolu on, maafhon Inang ma i saluhutna, unang paingot-ingot Inang. Angka na denggan-denggan i ma paboa Inang annon. Dung sahat Inang di Cibubur, burju-burju do ruas ni HKBP tempat tu na melayani Inang, Inang ma annon. Nang pe adong sipata na hurang burju. Alai songon hata sian hami, aha do tahe? Pasang. Ndang sai dope, ah. Belum, belum, belum. Langsung, ya. Na pura tano-tano ma inna rangging marsirambungan. Padanta pe padao-dao, tondinta i ma tongtong masibongbongan. Hei. Songon i ma hata sian hami. Haleluya. Sahat ni solu, sahat tu bontean. Jadi, amang inang, ala jam 9 dope bereng hami. Jadi, asa, jadi songon on amang inang da, hari Minggu, songon tingting adong do kan, ro ma hita di acara misa sambut dung sae, dung simpul ibadah Minggu siang. Unang jo hita tor mulak. Langsung ma hita mengikuti acara i. Jadi, molo hari Minggu, ndang adong be tingkinta mungkin pasahathon kesan pesan tu inang pandita dohot amang dison. Jadi ala hubereng hami jam 9 dope, biasa hita jam 9.30, jam 10 hurang. Jadi tamanfaathon ma amang inang laho mangalean hata kesan pesan. Jadi molo nangkin nunga sian ama, sian ina, boi dope tamba amang inang. Jadi unang pola bahanon gabe double, ndang. Jadi on do kesempatan di hita amang inang da. Ise ma hita muse amang inang? Oke, sian Salo Situata jo. Jauh. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di inang pendeta. Sebenarna sangat sedih inang pendeta berangkat tu Cibubur, au sendiri mandokkon. Boasa asa songon i? Boi terjadi CST alani inang pendeta Ririn Sinurat. Jadi na tahun 2020 bulan Maret diagnosa au gagal ginjal. Gagal ginjal di Rumah Sakit Bunda Thamrin. Jadi disarankan memang harus angkat ginjal. Pada saat i au sangat terpukul sekali, bahkan udah di luar pikiran sadar lah. Jadi ro inang mandokkon tu au, ala dison huria lae, ito olo do jadi pelayan Tuhan. Molo pelayan Tuhan ito, sembuh do ito. Ndang adong penyakit ito annon, ninna inang pendeta tu au. Hudokkon tu inang pendeta, siap ito, siap ito. Pada saat itu ya, siap ito ningku. Jadi ndang salah, ndang salah. Ndang salah, unang pola. Ya, ya, jadi siap ito. Na penting asal mau sehat-sehat. Jadi selesai mulak sian Bunda Thamrin, pada saat i au ndang olo, ndang jadi be pengangkatan ginjal. Ginjal sebelah kanan di waktu i. Singkat cerita, cek tu rumah sakit Columbia Asia. Puji Tuhan, tidak ada penyakit apa-apa, sembuh. Dengan berkat doa Inang Pendeta. Artinya, sebelumnya mau dibawa ke Penang. Alai di bulan April waktu 2020 lockdown. Mau dibawa ke Penang, ala lockdown, Penang, dan jadi dibawa tu rumah sakit Columbia Asia, dicek oleh dokter Nasution, boi didokkon dokter nomor sada spesialis ginjal di Sumatera lah. Nomor sada di Medan juga, nampuna Rasida. Rasida kalau Rasida ya? Rasida Ginjal. Rasida. Jadi dicek sude, kamu tidak ada penyakit. Jadi di saat i artina, saya hidup kembali. Saya hidup kembali. Na hudok disi berkat doa Inang Pendeta dengan mengajarkan atau gabe mengajar ma au gabe calon sintua. I do asa gabe calon sintua saonari, makana ditunjuk au na piga-piga ari na salpu, au holom sisip-sisip do. Ndang adong tu tolap, ndang adong tu olo i, alana memang najar do na dibaen Inang Pendeta tu au. Jadi artina tu Inang Pendeta, sangat luar biasa doanya. Sangat luar biasa doanya, berkatnya. Jadi na songon i pe dohot inang dohot lae di Cibubur PH 2, sai gabe ma hamuna, jumpa ma di ulaonmuna, saut ni sipanganon rohamuna, jala tongtong ma hamu hita markabar-kabar i dohot HKBP Poserna, terkhusus ma tu hami. Ba mauliate ma. Pola dong. Mauliate. Ditambai angka dongan ma muse. Alai, molo tabereng dison adong do songon wajah baru di partangianganta. I do kan? Molo mungkin adong piga-piga halak hita ndang mananda dope. Alai molo mungkin piga-piga halak nunga mananda, hami pe nunga mananda. Jadi dison adong keluarga Amang M Napitu, inang i boru Panggabean. Jadi, songon na somal do Amang, molo hita kan, gabungan pemekaran WIK. Jadi patandahon diri ma jo songon na biasa, dung i annon dung sae patandahon diri, talanjut ma muse memberikan kesan dan pesan muse. Nah, itu. Silakan, Amang. Kan jual pesan-pesan baru kami. Ah, iya, iya. Baru langsung sekaligus, Amang. Sini, sini. Iya. Sini kan, iya, sini. Hidup, hidup. Sorry. Rap jongjong ma. Oke. Oh, iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Oke, oke. Oke. Buka jo masker. I do, i do. Baik. Mauliate ma tu hita, mauliate tu Tuhanta, tarlumobi tu hita na ro, na pungu dison, ibadah partangiangan Ruet Tolu. Jadi mauliate ma tu Amang Sintua mangalean tingki tu hami, tu hita sude dison mangalean waktu. Jadi hami manandahon diri songon i do ni, Amang Sintua nangkin marga M Napitu, masuk Parna do marga on sian, molo adong do tubu dison, Rumah Horbo Sitio, ima hami sitolu marga on. Jadi inanta Parnijabu, boru ate? Panggabean. Panggabean. Oh, udah mangalap, oh, mana udah mangalap. Oh, iya. Saling marsialapan hita. Baik, rumah. Jadi, dibasabasa Tuhan do tu hami opat dakdanak. Jadi, siangkangan kuliah dope. Tingkat dua di Unri, Pekanbaru. Semester tingkat dua ini pas deh. Progres jadi. Tingkat tiga. Siampudan, bungsu, onom, kelas onom SD. Jadi, bawa, boru, boru, bawa. Dua pasang ma di hami tong, di Tuhan. Jadi, naeng tolu pasang alai mengingat umur. Nah, jadi on ma, holan na opat on ma di. Sekarang 10 tahun do beda nami. Oh, beda teh. Jadi hami di garejanta, Lebih kurang 7-8 bulan ma. Nah, pas lagi Covid ro hami. Jadi mungkin ra, jadi ndang adong mungkin sada-sada mananda hami. Langsung ma hami tingki i tu amang pandita mendaftar. Jadi hami ro sian HKBP Resort Sukajadi Pekanbaru. Jadi pindah tugas ma di Tebing Tinggi. Jadi tingki i, tingki baru-baru tinggal di Tebing Tinggi, ro ma amang preses Sihombing, dison ma hita margareja amang, ninna. Bah, hami nga adong jabu nami di Medan. Jadi taringot tinggal nami di jabu di Mawar Opat. Jonok do sian on. Nomor 9. Adong tandana on disi, ima KP 4R. Olo sali-sali iba si gabung anak muda minum kopi. Asa songon na refreshing. Jadi tiap pulang balik do hami karejo. Nah, jadi sipata nangkaning minta maaf hami, au saat nangkin dison jam 8 kurang. Wah, jadi ala jonok pasangon ma, makana hami minta maaf hami terlambat hami. Jadi angka na terlambat on memang sada do memang kurang pas. Ala molo didokkon halak, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Iya, jadi hami ni ma i kan. Anon ala terlambat nunga hita ro, terlambat di ujungna gabe ndang ro. Jadi ala unang sengaja terlambat, ai do toga. Jadi ada di macet muse nangkin di jalan tol, ya, masuk tu Amplas. Nah, jadi hampir jam 6 ma nangkin sian Tebing. Jadi hurasa ma jo singkat perkenalan nami, annon boi haduan dilanjuthon. Jadi hami mangido tu hita saling ama, adong di bagat di baik tolu, boi hita annon haduan, lebih kompak lagi di baik tolu punguan. Jadi hami pe amang rade do hami annon, atur amang annon gabe tuan rumah partangiangan. Denggan, amang, denggan. Ala unang jo dalam minggu on ro. I do. I do. Apalagi bulan 9 on adong muse on ma hami na pinda-pinda on. Nah, pinda tugas ma muse tu Surabaya. Jadi di Tebing hami sataon masih, sataon lobi. Di Pekanbaru 3 tahun. Jadi ala memang dison do hami permanen menetap tinggal. Dakdanak dison nga adong sekolah SMP, SMA dua halak, sada SD. I do. Jadi haduan annon mungkin ra sangap ma annon pertanyaan te. Iya, iya, iya. Sangap pe mewakili kan. Iya. Ya, songon i ma jo annon hita boi annon. Mauliate ma tong tu inang pandita. Jadi kebetulan pada saat on hita apa, jadi asa songon na marketing itu. Nah, iya, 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 denggan, denggan, denggan. Jadi manang pe na didokkon ni amang nangkaningan, au tu inang pandita do mandokkon hata. Iya, iya. Oh, unang singkop, unang singkop be didok. Holan tugas i nangkin asa lobi di pengadilan do amanta tugas. Oh, iya, iya. Jadi jangan ada kita yang bermasalah dengan kasus hukum. Betul, betul, betul. I do te. I do, jangan, apalagi wijk tolu. Karena burju do sude kan. Iya, betul. Jadi mangkatai ma hita inang, molo secara pribadi, ndang apala leleng dope hita marsitandaan, tingki baru ro hami inang do hupangkulingi di jolo ni gareja kan. Jala inang do patuduhon jabu ni amang Jasa Simorangkir. Alana waktu di Sukajadi hami, langsung do pandita i mandokkon, "Oh, marga Simorangkir do on, hula-hulam do i," ninna tu au. Pandita, aduh, lupa au. Tapi marga Silitonga. Nah, Silitonga, naeng pensiun nama amang i disi. Lupa goarna. Sian Tanjung Karang do amang on. Jadi inang, songon na didokkon ni angka amang nangkaningan, sehat-sehat ma inang, sude angka na pinangido ni roha ni inang, na pinarsinta ni rohamuna, di sai dilehon Tuhanta. Molo sian pelayanan dohot ruas, sebenarnya ya kita, saya ini adalah ruas inang, tetapi di dalam umur mungkin lebih tua saya dari inang. Songon pandok ni amang nangkin, amang Siahaan, manggodang ra garam kami makan, ya itulah inang. Di sampe tarpasu-pasu ma hamuna di pardalananmuna, diramoti Tuhan, didongani Tondi Porbadia ma hamuna sahat tu tujuan, boi muse disan bergabung songon na adong dison. Jadi kekompakan, suasana humoris ada di sana nanti ya, Inang, ya, di tempat baru dan suasana baru, tentu harus menyesuaikan diri. Mudah-mudahan Inang nanti, saya percaya Inang bisa mengatasinya. Jadi asa songon didok ni umpasa ma dohononku, pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu marga nami, sai sahat ma tu panggabean. Mauliate. Denggan do, Bah. Denggan, Bah, denggan. Mauliate, Amang dohot Inang. Sahat ma tu hita tu panggabean ate. Iya. Denggan, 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 Bah. Kamus baru, Bah, kamus baru. Molo marga Panggabean do songon i, Inang, kan? Molo hami Dolok Saribu ndang boi, kan? Boi, Bah, i do ate. Spesial do ate. Dulu menolak. Sebenarnya pedang gue itu. Jadi, atik boha adong dope, Amang Inang, laho mangalale pasahathon. Hah? Ya. Oh, i do? Boi dope dia, molo i kan. Solu itari. Hah? Solu itari. Alana nangkin sahat tu marga nami nangkin kan. Nah, kan ndang na biasa kan. Nah. Oke. Berarti nga singkop ate. Ya kan? Oke. Oh. Di WA, di WA. Molo adong na hurang, boi do nang di WA. Video call. Jadi, Amang Inang, hari Minggu ma tabaen adong do annon acara per week dibaen di hari Minggu. Disi ma tapasahat na nunga diparade sian hita saluhutna. Jadi ro ma hita, Amang Inang, diparade do makan siang disi. Jadi asa unang pola mulak hita tu jabu. Dung simpul parmingguan siang. Oke, Amang Inang da. Jadi sude ma hita, ria ma hita, Amang Inang. Molo pe adong annon na marminggu pagi, ro ma siang nai. Molo adong rencana minggu sore, ro ma hita di siang nai. Oke, Amang Inang da. Jadi, na mangihut nangkin, nga dietong nangkin te jumlahna nangkin. Nah, lupa hita nangkin. Sebenarna adong nangkin khusus sebenarna.